Hola, hoy te voy a hablar un poquito sobre la teoría musical y te voy a contar acerca de una de las cualidades del sonido, que es la altura. Ya hay un video donde yo te cuento un poquito sobre las 4 cualidades principales que tiene el sonido, que son la intensidad, la altura, el timbre y la duración. Hoy vamos a conversar sobre la altura y cuando nosotros hablamos de altura podemos decir si un sonido es grave o si es agudo, o sea, si un sonido es alto o si un sonido es bajo. ¿Cómo representamos musicalmente la altura? Bien, lo vamos a hacer en algo que se llama pentagrama. El pentagrama es un dibujo. Penta significa 5, grama significa línea o dibujo, como este que tengo acá arriba. ¿Cómo vamos a hacer para graficar las notas? Sabemos que las notas son 7 y se llaman do, re, mi, fa, sol, la, si. Esto es importante que lo tengas siempre incorporado de forma ascendente, o sea, subiendo, o de forma descendente o bajando, ¿sí? Do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re, do. ¿Por qué es importante esto? Porque a medida que nosotros tengamos fluidez en la lectoescritura musical, también nos va a favorecer en la práctica de cualquier instrumento. ¿Cómo voy a anotar las notas dentro de este pentagrama? Lo primero que tengo que saber es que mi pentagrama tiene 5 líneas y también tiene 4 espacios en los que voy a escribir. No es como en los renglones de una hoja de carpeta cualquiera, sino que acá también voy a utilizar los espacios para escribir. Los espacios y las líneas valen. Lo primero que yo voy a colocar antes que nada en el pentagrama es una clave que me va a indicar de qué manera yo voy a leer esas notas. Si yo no pongo la clave antes de mi pentagrama, nada de lo que yo ponga adentro va a tener un nombre. Te cuento, el pentagrama siempre se lee desde abajo hacia arriba. Y te lo voy a indicar en este gráfico que espero que se vea. Siempre de abajo hacia arriba. 2, 3, 4 y 5, 1, 2, 3 y 4 espacios. Nosotros vamos a utilizar para algunos instrumentos, o para la mayoría de los instrumentos, la clave de sol. La clave de sol se coloca siempre al principio del pentagrama. ¿Cómo dibujo la clave de sol? Primero y principal, voy a poner el punto en la segunda línea. Recordá que cuento desde abajo hacia arriba y voy a colocar ese punto en la segunda línea. Esto me indica que en la segunda línea ya tengo la orientación para escribir la nota. ¿Qué nota voy a escribir en la segunda línea? Sobre la segunda línea. No arriba, no abajo, sino sobre la segunda línea. La nota sol. Esta es la primera indicación y la primera orientación que tengo. Si yo no tengo mi clave, el resto de lo que esté escrito acá adentro no tiene validez. Bien, voy a continuar dibujando mi clave y después la podés practicar en casa. La clave de sol gira, sube y baja. Lo importante no es tanto el gráfico, que es bonito y apreciable, pero lo más importante de todo es que esté el punto escrito en la segunda línea. Teniendo como referencia el sol, y yo ya te dije que las notas son 7 y se llaman do, re, mi, fa, sol, la y si, voy a tomar entonces el sol como la nota que escribí de referencia en la segunda línea. Hacia allá voy a ascender y hacia aquí voy a descender. En mi pentagrama va a pasar lo mismo. Hacia aquí voy a ir hacia lo más agudo y para abajo voy a ir hacia lo más grave. Hacia el lado de la clave de sol va a estar lo más grave y hacia el otro lado va a estar la nota más aguda. Entonces, vamos a ir hacia lo agudo. Después de sol, inmediatamente la nota que viene a continuación es la.
Como este sol está escrito en una línea, este la, a continuación, lo voy a escribir en un espacio. Y en el espacio inmediatamente que le sigue al sol, ni arriba ni abajo, sobre el espacio voy a escribir la nota la, ¿sí? Sol en la segunda línea, la en el segundo espacio. A continuación, y sigo ascendiendo, voy a ubicar la nota si. Sol lo coloqué en la segunda línea, la en el segundo espacio, entonces si lo voy a colocar inmediatamente a continuación en la línea número 3. O sea que siempre voy a encontrar el si mientras tenga la clave de sol en este lugar. Bien, por ahora se me terminaron las notas, entonces yo voy a descender, voy a bajar, voy a ir hacia lo grave. Sigo tomando como referencia la nota sol y la inmediata descendente es fa. Como sol yo lo dibujé en una línea, este fa tendría que ubicarlo en el espacio que le sigue descendiendo, que sería el primer espacio. Entonces, en el primer espacio va a estar siempre ubicado el fa. Voy a continuar descendiendo y la nota que está a continuación es mi. Siguiendo la lógica que traía hasta recién, si en línea, la en espacio, sol en línea, fa en espacio, mi, tocaría escribirlo en una línea. ¿En qué línea? En la número 1. Aquí voy a ubicar el mi. Si sigo descendiendo me voy a encontrar con re, pero también me voy a encontrar con que ya aparentemente no tengo espacios. Sin embargo, sí puedo escribir y seguir escribiendo, tanto sea debajo de la línea como en la parte superior de mi pentagrama. ¿Cómo lo hago? Lo cuelgo directamente. Aquí voy a ubicar el re, que me va a quedar en el espacio 0 si tuviera que ponerle un nombre. Y esta nota, que es por donde nosotros empezamos a contar, tendría que ubicarla teóricamente en una línea. Como se me terminaron las líneas en el pentagrama, voy a colocar lo que llamamos en música líneas adicionales, o sea, líneas que yo le voy a sumar. ¿Dónde la coloco? Por debajo del re. Agrego, como si yo fuera a continuar con una línea más, agrego un pedacito de línea y ahí coloco la nota do. Nosotros vamos a llamar a este do como do central, porque si yo tuviera que ubicarlo en el piano, sería la tecla que está en el medio exactamente de todo el piano. Y desde ahí voy a separar las manos. Bien. Esta clave se utiliza, por ejemplo, para tocar la guitarra en clave de sol, para tocar la flauta. Sí, también para tocar el piano, pero esta clave solamente la lee la mano derecha para el piano. ¿Hay más notas? Sí, hay más notas. Yo puedo agregar notas de manera descendente, seguir bajando en la escala, porque si yo me fijo en un piano, tengo un montón de teclas más, lo que indica que tengo un montón de notas más, que van a tener siempre el mismo nombre, pero a medida que yo voy subiendo, van a ir siendo más agudas. O sea, esto que yo acabo de dibujar acá es una escala. ¿Sí? Después vamos a hablar un poquitito sobre esto y vamos a ampliar con las distancias que existen entre nota y nota. Si yo quisiera comenzar otra escala, lo que tendría que hacer es seguir colocando notas.
Suponiendo en este caso, yo voy a anotar, seguir anotando hacia las notas más agudas, de manera ascendente. Por ejemplo, si quisiera acá agregar otra escala, diría que este do es más agudo. Para diferenciarlo de mi do central, lo que voy a hacer es ponerle una pequeña coma, ¿sí? Pero yo sé que este do ya no se llama central, sino que voy a llamarlo como do agudo. Este do agudo lo voy a ubicar inmediatamente a continuación del si. ¿Dónde? En el espacio número 3. ¿Sí? Entonces abajo voy a colocarle do agudo. Y así puedo seguir colocando todas las notas que yo quiera. Re agudo, mi agudo, fa agudo, y sigo sumando, ¿sí? Todas las notas que yo quiera. Bien, te decía que el piano, además, digamos que la clave de sol está escrita para que la maneje la mano derecha, no exclusivamente, pero digamos así para separarlo. Y existe otra clave que se llama clave de fa. Hay otras claves, hay un montón de claves, clave de do, tienen un montón de nombres que ahora no vamos a ver. Pero para que entiendas, la clave de fa la ubicamos para tener el manejo de la mano izquierda en el piano. ¿Por qué se llama clave de fa? Bueno, porque en la línea número 4 del pentagrama yo voy a ubicar la nota fa. Y a partir de aquí, tanto sea de manera ascendente como de manera descendente, voy a seguir ubicando el resto de las notas. Sol, la, si y do. Y aquí me voy a encontrar con este do que es el mismo que este. ¿Sí? Este do central. Es el mismo que tengo en el medio del piano. Son los mismos. O sea que yo puedo escribir, no me alcanza el pizarrón, ¿no? Pero yo podría desfasar esta clave hacia allá y me encontraría con que esto sigue bajando, ¿sí? Y yo puedo anotar las notas, como te decía, tanto de manera ascendente como de manera descendente. No nos vamos a detener en la clave de fa hoy, pero sí me interesa que revises y que puedas en tu casa practicar la ubicación de las notas, cómo se llaman. Podés también hacer un ejercicio interesante que es identificar cuáles son las notas que se escriben exclusivamente en los espacios y cuáles son las notas que se escriben exclusivamente en línea. Hacelo simplemente practicando con la clave de sol. Entonces así te va a resultar mucho más fácil poder a primera vista leerlas y saber de qué nota estamos hablando. Seguimos en un próximo video.